Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Julai 2024, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyagulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Arobi Ecán hóboror surhi ókkol. Laráir dhoorottú basi táka Ruáingga ókkolóttu atonkbadi Mog bagiye át funódda harí lofélaiyé. Kosbazaror kessú Ruáingga kemot faní banaiyé. Thekso ar goru gussó nóde dé étolla atonkbadi Mog bagiye Ruáingga ekzonore guli mari cóhid gorí félaiyé. Arkanot larái solédde cóor ókkolót dabai ocútor homi. Boidecór hóboror surhi. Gozza Cujaiyat mazé sairóm dinó larái salu, házar házar Folostini góssára. Israile Gozzattu bon goijjíl dé 55 zon Folostinire eri diyé. Hóboror húlasa. Arkanor bútore Kufkar militeri kounsir berudde larái gorédde atonkbadi Mog bagiye Arkanot laráir dhoorottú basi táikke dé lakálaká decóitta aicto zator bútottu cúde Ruáingga ek zatottú át funódda harí lofélaiyé dé zana giyé. Yíanor babute decór bútore asé dé Ruáingga ókkol ar decór baáre asé dé Ruáingga ókkolór tonzime Ruáingga ókkolóre sáaijjo modot gorér bóli hoói atonkbadi Mog bagiye midhiyat banawati bídiyo ar fotho ókkol dehádde íin sóiyi thikaibálla Ruáingga ókkolóre modotor nam di jenosaid nosól hótom karwai gorédde ar boddacor baáre zulúm ottisar gorédde ar insáni hók mari gorédde iín duniyaittú andárot luwai táke fán ar sábut boni nofaré fán át funódda harí lofélaiyé dé bóli zana giyé. Cúde Ruáingga ókkolóttu harí lofélaiyé dé bóliyó hoiyé dé zana giyé. Atonkbadi Mog bagiye Me mácor 18 taríkot Busidong kobza gorí baiccót Busidong toón óite Ate Hañsór farabací Ruáingga ókkol laráir dhoorottú foran basái oinno zagar íkka zai baiccót Ruáingga ókkolóttu zendilla atonkbadi Mog bagiye cótacóti át fun harí lofélail, héndilla Jun mácor 26 tarík Mongdu Cueza farar Ruáingga ókkol hefazoti zagar íkka córi zai baiccót cótacóti át fun atonkbadi Mog bagiye harí lofélaiyé dé zana giyé. Bangladec Kosbazar distrik Ukiyat asé dé Bormar Arkanor decóitta Ruáingga ókkol sára loi táikke dé kemp kessút lagatar zór bicí dónor zoriya faní óiye bóli hóbor mozin zana giyé. Kemp lombor 21 ar 22 Unsifrang Jun mácor 30 tarík óite Julair 1 tarík foijjonto fák sára lagatar zór dónor zoriya faní ódor baáre bec óiye dé zana giyé. Meçi báñgi aibár hálot ói fare dé étolla ar rifuzir telfalor górot faní golédde étolla toitta lari raikké dé yó zana giyé. Arkan Mamra cóoror elakat goru gussó ar theksó nóde dé étolla atonkbadi Mog bagiye Ruáingga ekzonore guli mari ódot cóhid gorí félaiyé dé hóbor faa giyé. Jun mácor 28 tarík biínna onumanik 10 baze atonkbadi Mog bagir fañs zoinna dhaái uggúa fañs átiyar baindá Mamra cóoror elakar Singiri Farang farat goille baade goru gussó ar theksó nóde dé bóli hoói Ruáingga ekzonore guli mari cóhid gorí félaiyé dé zana giyé. Arkan Mamra cóoror elakar Singiri Farang farat foittó aillar uore foittó mace 50 fon goru gussó ar 20 lak Bormá thiañ diya foribó bóli hoói Atonkbadi Mog bagiye tekso bañdí diyé. Gorif duikkáilla Abdul Rohim, boc óiyede 52 bosór, íbar hálot bicí hóraf ónor zoriya dukkót fori thiañ no tákone Jun macór teksór boittá 20 lak thiañ ar 20 fon goru gussó di no fárede étolla guli mari cóhid gorí félaiyé dé bóli hóbor mozin zana giyé. Arkanot zure zure larái solédde cóor Mongdu, Sendwe, Tongu cóor iínot mazé dabai ocútor hom ónor zoriya sehét ar aramiyotor baabute manúic bicí muckilot fori giyégoi bóli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Ar atonkbadi Mog bagi ókkole kobza goijjé dé elaka iínot mazé yó militerir hókumote hábar laine bom mari daktor hána ar dabair duan ókkol báñgi súri felóne cóor iínot mazé yó dabai ocútor homiyóne zaga iínor maincór sehétor hálot bicí hóraf bóli hóbor faa giyé. Gazzar uttor elakat Hamas tonzim hótom gorí félaiyé bóli hoói Israile elan gorí hoyek mac baade Gazzar cóor Cujaiya destríkot sairóm dinot mazé yó zure zure larái solér ar bumbari goijjé bóli hóbor faa giyé. Fransor hóbor ejensi AFP-r hóbor mozin házar házar Folostini Cujaiyar elakattú oinno elakar íkka zagói foijjé bóli hoiyé dé zana giyé. Sehét dipartmentor zimmadar ekzone Israilor bon goijjíl dé hodí ókkolor bútottu Gazza Al Shifa haspetalor dairektor só 55 zon Folostini eri di félaiyé bóli hoiyé dé hóbor mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya ar fúnoya biyággulónoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.